IFM News. Lokal. Empadoyak-yak ni Pastor Reynante Vivit may sa kalagiti miyembro ti PNP San Nicolas Advocacy Group iti biyang ti religious sector ti mensahe ti Semana Santa kuna ni Pastor Vivit aditoy ket ibagbaga iti nasanto na surat wenno iti gospel ti misteryo ti pamati a naparigat natay ken nagungar ni Kristo ken umay tuman ni Kristo inlawlawag ti pastor at ipananglagip ken ni Hesus Kristo a manubot ken mangisalakan ket masarakan iti John 3:16. Iti kanayon ko mga may palpalagip iti inaramid ni Apesos iti nabayagan awawagan tayo nga 2,000 years ago so dahito iti awawagan tayo nga the good news or the gospel of Jesus Christ sa Allah nga kidaya ayan ti papatay na no di ket nanipod pay di punganay Sir Lawrence ket adada dagiti series no ti punganay nga halaeng instant no kasjay nga panakaamon ko matitao nga nailansa no diket talaga nga inayayat ni Apo Dios ti Dios Ama ti sangalubungan dijay kunatayo nga puso ti Biblia amo ti siguro amin Sir Lawrence kadagiti simsimbaan ken dagitay managukag ti Biblia ti John 3:16 takas talaunay ti panagayat ti Dios iti lubong ket inted na ti bugbugtong anak na nga Jesu-Kristo tapno ti so amin a mamati ken kuana saan ang matay no diket at dabiyag na nga agnanayon. Dahil Sir Lawrence, ti umuna nga segment tayo, no dahil ti umuna nga parang nga ipakita tayo, no iparangarang tayo ti sangalubungan nga ayatan unay ni Diyos, ti Diyos Ama, ti Diyos tayo, ti sangalubungan da tayo nga tattao, gapu ken ni Apesos. Imbatad ti pastor ati Semana Santa ket sana lugar iti panagladingit no diket di dayto iti panawin tapno rikas ket agragsak aputa na isalakanen ti lubong malipot iti basol ket ti laeng ubraenen ket iti panagbabawi. Dagiti description nga minon Sir Lawrence ti panangi celebrar da dati lang gaga ngayon niya datay haan niya datay addaan ti kay papanan diket dagitay nagduduman ti kunatayo kasala dagitay agraragsak lang no mapantipik-piktik saan lang adayji ti usto nga kay papananudi ket dayji panang lagip tay kumati kaunggan ti puso tayo dayji inaramid ti Dios inaramid ni Apo Jesus umuna tay kun nagitatayen ti umuna nga pasad isuji panang ipain na tibiyag na kanya tayo ijay cross ket apay anya trason ken di ko nami tatay kasanulangan na ay ti kapateg na umuna datayo nga managbasol. Iso ti baga ti Biblia, iti Roma 3:10 ken Roma 3:23, tanda tayo amin, nagbasol tayo kat nagkurang tayo iti dayag ti Dios. So dayjay ti rason. Kat hantay kaya nga bayadan Sir Lawrence ti takado. Ti nagkurangan ken nagbasolan tayo. So ti baga na pa iti Old Testament, nangiisip pa hidin ti explanation ti description na. Kasla kangisit ti Escarlata kuna na libro ti Isaiah. Nga mabalin na tayo nga dalusan babaen dayjay panakailansan ni Apo Jesus ken kang runaan na di panakailansan na nagayos ti dara di panakaduyuyok na dayjay ti power tinti awagan tayo nga cleansing of our sins manipod ti 1 John 1:7 without the shedding of the blood of Jesus Christ on the cross so there is no remission of our sins so dayjay ti maysa so agragsak tayo so nga Sir Lawrence ti semana humahaan nga panaglaladingit no di kat panagragsak tayo, panang celebrar tayo. Nupay kastakat imbatad ti pastor, ano pa'y nakadon, dagiti superstitious beliefs, ano pamati, kat respetaren na daytoy. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak IFM.